Сулайман ибну ГӀабдул-Малик, кӀудияв хан, гьев вачӀуна Маккаялъул хӀарамалде жанив. Гьесда цадахъ рукӀуна вазирзаби, амирзаби, аскар, сопровождение. Гьас цӀехола Маккаялъул гӀалимчи щив? Гьаз абула ГӀатӀа ибну Аби РабахӀ вугила. Вихьизавейила ГӀатӀа. Вихьизавула гьасда, гьасда рагӀун букӀуна цӀар, кутакалда цӀар тӀибитӀарав гӀалимчи вукӀана гьев. Гьасда вихьизавураб мехалъ гьасда гьав ватула кишмишалъул, кишмиш гӀанасеб бетӀерги бугев, бащдаб къаркъалаги бакъвараб, хъахӀилаб беразул, расги ххайчӀев, дуниялалъул рукъалъул цо диргьам я динар жиндир милкалда гьечӀев чи. Гьас гьикъула: «Сулайман, а анта ГӀатӀа?» Сулайманица цӀехола: «Мунищ ГӀатӀа ибну Аби РабахӀ?» ГӀалам рехсеялъул, жиндир рехсеялдалъун гӀалам цӀурав, гӀалам тӀибитӀарав. Гьедин абулелха абула ас, жив вугилаха гьев. Цинги гьас гьикъула гьасда Сулайманица, сундалъунха дуй гьаб гӀилму щвараб, гьедин мун машгьурлъизе ккани? Гьес абула: «بمتابعته 30 عاما حتى تعلمت العلم». Гьеб гӀилмуялда хадув лъугьиналъ, 30 соналъ гьеб гӀилмуялда хадув чӀеялъ щванила жинди гьеб гӀилму. Цинги Сулайманица абула: «يا أيها الحجاج، لا يفتي في المناسك إلا عطاء». ХӀежалъул масъалабазулъ фатва кьезе кьолев чи цохӀо ГӀатӀа гурони вукӀинарила. Цо заманалъ гьелдаса хадуб Сулайманилги жиндир васалаздаги гьоркьоб цо хӀежалъул масъалаялъулъ ккола цо дагӀба, къец. Гьаз абула: «Рилълъайила ГӀатӀаихъе». ВачӀуна гьав гъобго къагӀидалъ къукъаги гьабун, ГӀатӀаихъе вачӀуна. ГӀатӀа вукӀуна тӀад накӀкӀ гӀадин гӀаламги сверун, гӀилму тӀалаб гьабулел гъосда масъалаби цӀехезе рачӀарал чагӀаца сверун ккун вукӀуна гьав. Гьав хан вугелъул, гьас цинги хех гьабун нух бахъула гьасда тӀаде. ГӀатӀаица абула: «Ле, мун чӀа, дудаса цере ккаралги руго гьанир, диналъул вацал, гьазда хадуб иргаялда вачӀа мун жинда аскӀойила», абула гьас гьасда. Сундасаниги мекъаб бер балагьиялъ, балагьи гьабурав чиясда гурхӀел гьабуларев хан гьадаб бакӀалда чӀун хутӀула, гьадас малъарабги гьабун. Гьеб мехалъ инеги ун суалалъе жаваб щвараб мехалъ, гьав ГӀатӀаица абула: «يا أبنائي، عليكم بتقوى الله», я дир васалила, Аллагьасдаса хӀинкъиялда тӀадчӀайила нуж. «وعليكم بالتفقه في الدين», диналъулъ гӀилму тӀалаб гьабиялдаги тӀадчӀайила нуж. Валлагьила, жу жиндир гӀумруялда жанив хӀеличӀила гьав лагъасе гурунани. Гьав чиясе гурунани. Щай гурелъулила, Аллагьас жинди мутӀигӀлъиялдалъун жинди бокьарал лагъзал тӀадегӀан гьарулила. КигӀан хӀабашияв, кигӀан боцӀи жиндир я насаб жиндир гьечӀев гьев ватананиги, жинди бокьараб гӀасилъиялдалъун инжитги гьавулила Аллагьас, кигӀан тӀадегӀанаб насаб батананиги, кигӀан бечелъияв чиясул батананиги. Гьеб насихӀат гьабула гьав бечелъиялъул бетӀергьанас, гьаб ханлъиялъул бетӀергьанас жиндир васазе, Аллагьасдаса хӀинкъайила нуж.